sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente, bon tardi. Bon bini den otro edishon di Trans Noticia pa awe djamars tres di mei. Na primer lugar mi ke manda un felisitashon na tur nos koleganan di prensa rònt mundu, pero spesialmente aki na Boneiru, pa ku e Dia Internashonal di Prensa Liber awe. Dus no ta dia di prensa, pero dia di prensa liber, ku ta dos kos diferente. Dia di prensa ku ta prome sèptèmber. Si, prome sèptèmber. Awe ta dia prensa liber ku ta un, laga nos bisa, un derecho atkirí sumamente importante pa loke ta trata funshonamentu adekuá, korekto, mas objetivo momento di un estado di derecho i demokrasia. Ta prensa liber. Ta e forsa number kuater den bo pais, banda di e poder ku ta traha lei, e poder ku ta ehekutá lei, e poder ku ta kontrolá lei, huesnan. Prensa ta un ròl sumamente importante komo e di kuater poder den e siklo demokratiko pa tin e wowo di valki pa mira, kontrolá, Investigá i pone na kla i trese na kla kualke kos ku ta sosodé den bo komunidat ku ta hole mal gobernashon òf ku ta mishi ku demokrasia òf ku ta mishi ku libertat di hende ku ta derechonan fundamental ankrá den e Manifesto di Nashonnan Uní. Pues un trabou grandi prensa liber tin. I esun di mas grandi ta pa mantené su mes liber, pa mantené su mes for di influensia di podernan di kapital, sèn, pasobra hopi bia ta sèn ta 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 pone ku un prensa tin ku balia manera e tono ku e sèn ta toka, nan ta bisa makaku ta balia pa kualke músika ku bo toka, e mester tene su mes liber tambe for di polítika, den e sentido polítika di partido. E tin mas ki simpatisá e partido ke ke, pero purba pa partido no influensi'é pa e skibi un banda so. E prensa liber mester tene su mes tambe, abstené su mes for di tur otro sorto di influensia pasobra e poder ku prensa tin pa yega te seka kas di kada hende ta enorme. Dus mas liber, mas independiente un prensa hasi esfuerso p'e ta, mas mihó e ta. I e I e regla di oro pa prensa ta, semper duna bo informashon kompleto, korekto i verifikabel, ku hende por verifiká ku loke bo a bisa. I e di dos regla di oro ta, semper duna palabra i kontra palabra. Si asina bo tende menshoná nòmber di Feliciano, bai seka dje pa e duna su banda di medaya. Si bo tende un hende papia over di gobièrnu, bai na gobièrnu pa e tende duna su banda di medaya, pa asina e dos vershonnan bin riba mesa, anto e lesadó di korant, e skuchadó di radio, e miradó di televishon, e lesadó di e Facebook, app, etsetera, e t'esun ku lo saka su mes konklushon di unda e bèrdat ta. E ta bisa, e ta basá tambe riba un dicho franses, Je ne suis pas d'accord avec de que de que tu penses, mais je défends jusqu'à la mort toi droit de penser. Dus, mi no ta di akuerdo tur bia ku loke bo ta pensa, pero lo mi defendé te na morto e loke bo derecho di ekspresá bo mes libremente. Natural, mará na loke leinan ta bisa, no ofendé, no menasá, no intimidá, no instigá, etcetera, etcetera. Nos invitado awe ta Suzy Thodey, ciudadano, tin su organisacion politico, tambe nos ta bay combersa cu ne riba diferente topico aki cu ta tumando lugar na puesto di bisa. So mi ta kere cu el a keda. Ta di un banda so nos a tende, nunca nos no tende Suzy mes papia. Sí. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Noachi, danki pa e invitashon. Sí, ya, e pregunta ei sí mi no a verwacht Noachi. Como lider politico nobo bo ta prepara pa tur cos. Sí, el a caimi un poco di sorpresa. Pero. Pero segun bo tabata preparando un conferencia di prensa pa papia riba esei? Sí. E no a bai door mas? Sí, el a bai door ta bes ei mes. Ah, porque bo tin. Mi agenda aki, sí. Ah, ok. Dus ya, no a chek contra mi, Sí, mi ta a bon. nota un ke otro. Hopi bon. Ya, Boneiru no tin husticia, anto mi a yega bini den programa di nochi diferente bia a bisa esei. Mi a bai na television tambe pa bisa esei, mi ta haña ku. Awor aki si awa pasa ariña. E ta e Di cosa mas. ke bira un abuso. Nochi ta papia awor ei di prensa liber. Ta esei mes ta e loke ku ami ta de tabata detené riba dje, ta a base di ekspreshon liber ku no ta eksistí. Sea ken ke bisa òf laga e bisa e kos ei nochi no ta eksistí, mi a nota mi ya mi ainda mi ta poko bastante rabiá bisa nochi honestamente ku e situashon di detenshon ei. Mi a kuminsá un kaso kontra OM, paso e kos aki ta simplemente inaseptabel. E parti di drenta kas di hende tambe. Listra. E kos aki tin ku stòp, espesialmente kaminda ku bo tin hende grandi ku mucha, pasobra e sistema ku mi mayornan a keda aki nochi ta un abuso di marka mayó. E kos aki na kas di mi mayor, e kos aki ta gewoonweg Inaseptabel. Mi no por ni imaginá mi kiko otro hendenan lo a sinti na momento ku e bagamunderianan ki ta tuma lugá, pasobra e kos aki gewoonweg no por, e no por. Bo a sinti ku nan a tratá bo manera un kriminal? Na momento ku nan a yega pa detené mi sí nochi, pasobra ora ku mi a. Basá riba aparentemente loke a sali publiká den. Sí, e loke ta sali publiká ta kompletamente mentira. Oke, laga nos laga nos kuminsá bis'é nan. E kos aki tin di aber ku un persona ku lo ta skribiendo riba Facebook bou di un nòmber anónimo. No, esei no ta e bèrdat. Tampoko? Sorry. Esei no ta e bèrdat. At all mi no ta bai bisa si dikon a detene mi, Ok. pero mi tin e pruebanan si. Kebe no ta basá riba e loke. No ta basá riba ningun Wim van Huizen e kos aki ta ta nochi ta un abuso di marka mayo. Mi tin ku kontene mi mes no, Bai paso trankil, mi bai. no a verwacht ku No ta nochi nada, tin puntra. pero no ta nada no. Anto, Un bon lider mester ta prepará pa tur kos. Si, no, pero Bo e kuminsá e riba bo no e kontestá kos mi ta aki ta un respetá. kos nochi ku e ta ègt mi a keda hopi traumatisá te ku awe. Mi ta komprende. Pero bo por Dus. bisa mi tambe bo sa mi no ta prepará, mi no ta kontestá, mi ta respetá eseinan. No, mi dor ku mi a prepará pa e rueda di prensa, Aha. mi ta sei mi prepará si. Ok. Pero el a bini un tiki tog, ya. Mi ta yama tur biaha, no ta bo mañana. Ah, wel si. Si, ya, mi e problema aki a surgi for di na momento ku, ya, e ta un historia eigenlijk largu, mi no tin, mi no ta kere ku lo ta No, por kiko ta e konte. base? Ku lo bo a skibi un kos ku. Postmento di kos si. Sí, porque lo ba post un cos, kiko, ke post mende la nifica? La intimida hende, la menasa hende, la ofende hende. No, el a papia, e postnan cu m'a post a papia e berdad. Ok, di institutonan di gobierno? Sí, di gobierno mes. Institutonan di gobierno, ok. Di gobierno mes, Nan ta sí. considera cu ba, kiko, ba instiga contra nan? Mi a expose e berdad. Ok. Cu nan ta tratando na sconde te awe pa Boneiru. Bo ke abie, bo ke relaciona cu prison? Cu e, e. E exponimento di bo. Di mi detencion. No, exponimento di Si. loke instituto, e berdad di e instituto. Of No. institutonan di gobierno. E No, tin di no, haber no, cu ta prison? di gobierno mes. Gobierno, Gober, gobierno, RCN. Conseho Insular, Colegio Ejecutivo, gewoon Ok, gobernantenan. gobierno completo. Gezaghebber, si, si. Ok, ok. Si. Bo bo tin mester bai den detaye pasobra No, bo mi no kaso lo ta por bai dilanti, bai, no? no, ya, no, Ta no de si ta, de te OM. te tristesa, no tin kaso mes, no tin kaso mes. Mi tin un parketnummer si, mi no a bai, Dilanti wes komisario? No, mi no a bai wes komisario, nan a verleng mi si, ku ocho dia mas. Anto einan mi a bisa bon kla ku si mi mester keda ocho dia mas, e bèrdat ta sali na kla aki fonan. Anto ora ku e bèrdat sali na kla aki fonan, mi tin sigur ku e ora ei si ta bai tin matamentu e loke ku nan a bai riba dje. Ke normal, perdon, nan ta detene un hende pa dos dia promé. Asina kon e proseso ta? Si, nochi e kos aki ta tur bruá, honestamente. Bo haña abogado? Sí, mi haña abogado, pero ya, e abogado m'a papia kuné si eseinan. El a bisa ku bo den. No, m'a papia kuné gewoon na telefon, pero ya, el a bisa mi ku mi a wòrdu verlèng ku ocho dia mas. Dus ya, na mo di bisa ku tin ku bai wak kiko ta bai pasa ku eseinan, dus ya. Ke bo bai dilanti hues komisario? No, no, chi. No. Pero e ley, mi tin ku bai check, mi sa ku pero segun bo se bai pa verlenging, mester pidi hues komisario pa verlenging bo, no? Sí, mi no tin un idea kon e kon nan ke bruha nan ke kos ta mal bruha nochi. OM ta mal bruha, esei ta e bèrdat, OM ta mal bruha. Pero e loke ku nan tabata ke ta pa a detene Suzy, Ta pa a tuma Suzy su telefonnan, nan tin nan te ainda, pa a kita e pruebanan ku ami a post riba Facebook i esei, ya, mi ta bisa nochi wak, bo por skonde bèrdat un ratu. Sí, bo por kore p'e, pero bo por skonde. Sí, Bo por kore you p'e, can run but you cannot hide. Ya, sí. Dus ta yega un kaminda Ku Ron Boneiru ta bai sa ta dikon eksaktamente a detené Suzy Todé. Mi a len ku un par kaba, mi a splika tambe tur e lokenan ku m'a post e dianan. Promé ku e detenshon. Promé ku e detenshon. Mi mes a duna keho na polis, ta tin un biaha nan a kore mi tras pa mata mi riba kamin di Rincon. Polis no a hasi nada te wee. Mi a wòrdu di tèst tambe, supuestamente e tèst tabata bon, mei ora despues nochi mai era muri. Te awe mi tin konsekuensia di e tèst aki. Tambe m'a demandá GGD. Riba kiko bo ta tèst? Riba kiko? Riba droga? Covid. Ah, Covid. Covid, si. Oké, oké. Mi a demandá GGD, mi a demandá ISWAP tambe. Anto despues a mi resultá ku ta supuestamente spesial testing ta usa pa sierto hendenan te ku tin un manera muri mes des konsekuensia di e testmentu. Dus ta henter un kos e asuntu ta. Banda di esei ya diesun di yanüari e ora ei a detené mi, a laga mi bai diestres di yanüari. Anto ya bintidos di mart nan a. Ah, despues di dos dia nan a bai si. Despues di dos dia Pero nan a menasa bo, nan ta bai verleng ocho. Ya, nan a bisa mi si. Anto, pero nan verleng? No. Nan a bin bisa bo ta laga bo bai? Si, mi mester a bai interogashon. Si. Anto ora ku mi a bin despues di interogashon, nan a bin duna mi un karta bisa mi ku kuator mi mester ta para pafó. Bo ta para pafó. Si. Anto, kin nan a bisa bo na final? Bo ta, bo tin ku keda, kon ta bisa, disponibel pa hustisia? No, nada. Nan a bisa nan a kita tur kargo fe bo? Nan bisa nada, nan a duna mi, anto ègt mi no, si mi tabata sa ku mi lo a bin ku e kartanan. No, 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 pero mi ta kere bo. Gewoon mi haña un karta ku mi ta wòrdu, ya, in vrijheid gesteld. Nan pidi bo despensa, nada? No, nan pidi, pero nan lo bai pidi mi si. Si, no, mi ta komprende. Porque Na e momento nan, na e momento nan no a pidi bo. Si. Ok. No, na e momento nan no a pidi. Ok, anto Siguiente stap ta bo no sa ku bo ta bai wòrdu persiguí si òf no? Mi no ta wòrdu persiguí, esei si mi a Nan a bisa? buska informashon. Mi no a buska ni na Boneiru aki, mi a buska na Hulanda, pasobra mi no tin tempu mas di pèrdè ku OM na Boneiru aki. Mi a manda informashon puntra na Hulanda kiko ta e mi stand van zaken. Kiko ta kiko ta bai pasa ku ku ami ta ke men di ku mi detenshon ku ta bai tin kaso of nan a puntra mi na Hulanda mesora bo a bai rechter commissaris mi di ku nan no nan di ku mi ok nan a duna bo un karta ku bo mester keda den disponibilidat di hustisia of ku bo ta keda sospechoso di hustisia mi di ku nan tampoko no. E señor a bisa mi cu e ta bay bel mi bek. Despues el a bel mi bisa mi asina ki bay deze. Nan no ta mira ningun cargo, nan no ta mira nada di mi persona. Mi a puntra cu nan a mira cu mi a wordo detene si. Anto el a bisa mi e ta kere miyo mi pone mi caso den man di ombudsman. Anto Nan por yuda mi, Ministerio van Justitie en Veiligheid, nan por yuda mi ku e parti di daño di perhuisio. Oké, ke men e Komo lider polítiko. Oké, ke men ori bo ta bo ta bo a pone bo kaso den man di ombudsman entretantu? Ya, dor ku mi mes ta intermediadó ku ombudsman eigenlijk no, paso ainda mi ta verwerk e detenshon nochi, e no ta fásil. Pero bo ta bai kuminsá un kaso ku nan si? Of Sí, ma e kaso sí m'a kuminsá kaba. Via abogado? Sí, via abogado, anto m'a manda informashonnan ku eseinan, pero ta asina mes nos a bin beland riba e lokenan ku mi tabata pone riba Facebook. Anto ya, eigenlijk m'a wòrdu menasá ku morto tambe, dia ku mi a, dia ku nan a achtervolg mi diesdos di mart. Anto e ora ei nos a hinka esei tambe. Aña pasá. Aña pasá. Anto e ora ei nos a hinka esei tambe den e demanda pasobra ta OM tambe no a hasi nada ku esei. No komo deo. Oke. Ki ki bo demanda ta? Kòrtiku? Daño perwisio? Daño di perwisio monetario. Si. Rektifikashon di bo di bo bon nòmber etsetera i mará na dje un daño perwisio. Eksaktamente. Oke. Ke wens bo tin ku e ta bai e kaso e proseso ta kuminsá. Esei si ta bai korte. Legal. No no si si. No ke wens e proseso. No e loke ta tuma lugá ku mi. E proseso ku ta bai kuminsá ainda. Si si. Awor pakiko bo sera bai ombudsman yori? Si bo kuminsá un kaso den korte. Dor ku ora ku mi a yama mi no ta sa di mes. Ok. Ku tabata paso ya bo ta bo ta pensa bo ta kere loke ku nan a bisa bo. Ama kere tin kaso ku mi tin ku bai korte ku no sa henter e proseso pero ya ora ku mi a yama Hulanda ku a resulta ku no dus ya. Bo di bo a keda ku trauma. Si. Bo a buska verklaring di dokter kaba? No, mi a bai serka. So bo mester djan komo prueba si no? Si, mi a bai serka. Psikoloog? Kon yama e nan atrobe ku ta yuda hende? Mental health care? No, na Ambuana. E e. Slachtofferhulp. Slachtofferhulp, si. Luca. Si, si. Mi a bai slachtofferhulp. Einan nan a bisa mi ku e dia ei ku hende covid, nan ta sinta ku hende. Pero si mi tin nesesidat, nan por papia ku mi si na telefon. Mi a pidi nan pa mi a pa a papia ku mi mayornan tambe. Anto, ya, pa wak ku. Kon nan por hinka? Sí. Ma komo digo. Kon nan Pero digo formula? honestamente, Nochi, mi no ta kere ku e parti ei, manera mi tata mes ta bisa Lo gewoon. trese resultado. No, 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 no. Dor esei nos a gewoon, ya, laga nos ser gewoon fuerte i. Sí, ma komo digo. Oké. Sí, nos ta deal kuné. Tu eksperensia hopi ferfelu. Hopi ferfelu, Nochi. Inkreiblemente ferfelu. Te awe mi no por ni splika. Oké. Bon, laga nos ser'é asina den sentido ku bo a konta e pida ku bo por a konta. En todo kaso pa e mundu sa efó. Bo ta liber, mundu sa efó ku no tin kargo kontra bo. I mundu sa efó pa motibu ku bo ta sinti bo ku bo haña daño tantu sikológikamente komo físikamente, materialmente. Emoshonalmente ku tur eseinan, si. Bo a kuminsá un kaso den korte. Anto ku no tin nada di haber ku Wim van Huizen. Ok. Mi caso Así no ta tin bon pa bisa nada verdad. di Ami haber. ta bedi así. No, mi caso no tin net, net, at allmente E tin net di haber na. ke meneer ku nan a detene na Kòrsou? Ese, mi no chi sa ku te awe nan no por ni bisa mi inicial di e meneer ei te pa nan bisa mi su nomber, te pa mi sikiera sa ken e meneer ta. Ke, ke meneer tampoco tin niun relashon ku bo. No, dus Bo ya, sabe ami ken ta? Basta Ma mi bai. resi den media. Sí. Ya, nan no a detené tampoco. No. Nan a djis interog'é. Mi no sa ku e si tabata asuntu di Wim van Huizen i si ni no, pero den e kaso di ami aki no tabata tin nada di haber ku Wim van Huizen. E Wim van Huizen tabata un manipulashon me den media pa no por a mustra e rason di bèrdat pa ki motibu a detené Suzy Todey pa e kos aki no bira un guera mes mi ta kere na Bonaire aki. E rason lo sali na klasi? E ta sali nochi paso. No awe pero den korte. E ta bai sali entre otro den korte pero mi ta kere ku depende di resultado di elekshon di otro aña mi mes lo sak'é. Pasobra lo bai hopi leu nochi e kos aki at all mi no ta kis mi. Pasobra na e momento ei ta e te ainda e gobernantenan nan ta gobernando. Ah, ma como de? Sí. Mi ta mira nan situacion bastante oscur pa otro aña. Maar dus, si otro aña maart e corte... para? Abli? Si nan per eleccion, No, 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 absolutamente. E cosa no ta laga para nochi. Ok, ke me ta si. Bou di ningun condicion. Pero door cu e ta hopi relata, relaciona cu nan, ya, 99%. Sí. Anto, N'e momento ki nan tin sierto podernan tòg ku mi ta bisa ya. Eigenlijk nan mester ta agradesido na mi mes nochi. Laat mi bisa asina, nan mester ta agradesido na mi mes ku mi ta keda ketu te na momento di elekshon laga nan. trankilisá nan proseso di gobernashon. E pregunta ku ta keda e ora ei, pasobra diesdos di mart bo a sinti bo menasá. Sí. Despues ku bo a sa e será, bo ta sinti bo ketu bai menasá? Sí, será importante. Sí, awor mas ku nunka. Mi aña bay deze dia. Laga mi ta honesto ku bo. Si bo bisa ami ku bo ta bo tin un kos kontra mi, anto bo ta tene, anto bo ta lòs e, anto bo bisa aki seis luna, lo mi purba otro manera pa ki seis luna bo no ta ei. Sí, ya, pero Bo kobra ke ven, bo ta nochi kon bo laga, pero nan a purba kaba ta p'esei nan mes nan tabata purba. Anto nan no a logra. Anto ta yega un kaminda tambe ku. Bo a pidi protekshon? No, paso polis no ken ta, te tur e kosnan e ta link nochi. Paso polis no ken ni trata e kaso. Pero e di veiligheid si bo pidi. Paso bo ta un politiko, pa kuminsá. Si. Si tin di haber ku bo politikheid zijn. Si, si. Mi a hasta. Ata Wilders aya. Sí, mi a hasta dia bintishete di aprel ei, mi a hasta haña algu bou di mi outo, ku nan a hinka bou di mi outo ku tambe nos a bezig ta wak kiko te pasa laga e pasa. Sí, her a kousa mi un aksidente ku hopi chèns lo tabata mortal mes pasobra e outo ku mi tin ta outo di kareda ke men di nochi sa a kaba. Pero. E bèrdat ta bai sai na klas di nochi, pasobra, ya, mi mes a menshoná, mi tin, tin yen di hende, manera tin un, un lista di, di hendenan ku nan a asesiná, human rights activists, wist. Nan no a ni buta den Peter de Vries nan ki, Helmin Wiels nan ki tur, Betico Croes tambe, nos ta lubidá kiko eigenlijk de facto pasa ku Betico Croes. Dus ya, e kosnan ki no ta nada nobo nochi, anto, ya. Wak, Helmin mes a haña protekshon, pero nèt op het laatste moment tòg bo ta bira dwal e protekshon pa bo tòg bo por a hañ'é un kaminda pa bo por a buska manera kuné. Dus eigenlijk mi ta bisa mas bien bo tin ku simplemente kere den Dios, mantené bo fe, hasi orashon pa nada no bai robes i sigui ku e lucha pasobra Boneiru meresé mihó, Nochi meresé mihó, nos grandinan meresé mihó, nos meresé mihó. Nos hóbennan meresé mihó. Esnan ku no a nase mes ainda meresé mihó. I den e situashon ki, ya, ta p'esei mi tambe komo URB nos ta para 100% tras di e manifestashon ku ta bai tuma lugá sinku di mei. Nada ta sosodé por nada. Sí. E introdukshon ta kondusí ku bo ta bisa e palabra grandi, bo bisa Boneiru den su totalidat meresé mihó. Hopi mas mihó. Bo ta hopi seca den e asunto pasobra bo ta den politica. E idea no ta awe pa bay ataca ningun politico. Pero un analisis di e situacion di nos isla di Boneiru for di despues dies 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 ta ta segun bo ta hustifica pa laga bos di pueblo resona? Ya, automáticamente el a tarda mes di resoná, laga mi bisa asini, pa motibu ku ta for di e rapòrt di, mi no ta kòrda, mi tin nan notá si, un tabata 2013, e otro tabata 2014, despues tambe 2015. Ah, Nibud. Spies, Nibud. Regioplan. Si, dus, ya, Ombudsman. pa colmo mi tin. Bo tin e? Si, mi tin nan tur aki na nan. E rapòrt di Nibud tabata pa, ya, mi ta lesa na Hulandes gewoon. Recente cijfers van het Nationaal Instituut voor Budgetvoorlichting, Nibud, bevestigen de allang bestaande vermoedens dat Bonaireanen ver onder de armoedegrens leven. In een in het gedetailleerd rapport staat wat de burgers minimaal per maand nodig hebben aan inkomsten om net niet arm te leven. Het Nibud is een onafhankelijke stichting die informeert en adviseert over financiën van huishoudens. Nos tin esun di mi tabata tin tambe an e tabel ku pa kolmo ami a sak'é, laga mi bai p'esun esun di rapport Spies promé, ku ta di vijf jaar verbonden. Di Bonaire, sí, Bonaire, Sint Eustatius, Saba, Europees Nederland, rapport van de commissie Evaluatie Uitwerking van de nieuwe stadkundige structuur Caribisch Nederland. Ami mes a check tocante di pension, door cu eigenlijk e pension na Hulanda ta por ehempel manera a bisa berdad diferencia si, discriminacion no. Bo por bo por acepta e ta ok pasobra nos nin tram, nos no tin metro, nos tin sneeuw, sowieso tin diferencia. E circunstancianan ta otro. Correcto, pero pa bo discrimina kita mes pa e persona tin e derecho ey. Dus bo no ta trat'é mes nochi. Mi ta haña kos aki ta un abuso komo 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 Ser humano. derecho Sí. humano. Anto e minimumloon na Hulanda ta 1725 euro, di kual e AOW ta 70%, ku ta 1207, ku ta 1300 dòler, di lokual ta kasi mesun ko ku E minimum bestaan. E raport di e Nibud. di Nibud ku a duna alleenstaande AOV'ers 1451. Dus ja, zowel e raportnan ta prueba esei. Tur ta konfirmá ku e E situashon no loke, ja. eksaktamente. Anto komo boneriano, ja, nos tin derecho tambe riba e zorgtoeslag, e huurtoeslag, e kindgebonden budget, kinderopvangtoeslag, esei sí. M'a komprondé ku e ta tuma lugá, pero ta manera dependé ken bo ta, dependé ta na unda bo tin padrino, madrina, e kinderopvangtoeslag. Aha, oké. Sí, nan ta yuda paga Sí, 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 kinderopvang. sí, sí. Anto tin tambe di mes e kinderbijslag, e kinderbijslag tambe nos mester hañ'é fo'i 2010 nochi, nos a kuminsá pas hañ'é na 2015. Sí. Anto asina mes e tabata subi tiki tiki, dus bo ta Nochi ta komprondé? E ta bira ya kaba un kaso dudoso. Ya, m'a komprondé. Pasobra unda e sèn di 2010 pa 2015 ta? Anto awor ke ta 85 dòler, te ku aña pasá, dos aña pasá e ta 60 i piko dòler. Unda tur e verschil nei ta? Anto ya, tin dubbele kinderbijslag tambe, tin e wet langdurig zorg, anto tin e individuele. Esei ta dubbele kinderbijslag. No, esei ta wet langdurig zorg ta manera ora ku Bo Bo yu ta un hende ku, no, bo ta, bo no ta yu, bo ta gewoon hende grandi ku no por traha, ku bo mester di yudansa Ah, oké, oké. pa semper di bo bida. Oké. Bo no por bai kobra un, un. Oké, bo tin ku bai den onderstand. Sí, un zogenaamde onderstand, pero Hola, e ta dor ku bijstand. esaki ta tambe un wet langdurig zorg, dor ku e ta hou erin tambe ku bo ta haña speshal un. Laga nos bisa pa bo kome saludabel, Oké, ke etcetera. si nos, nos a pone den un palabra. Individuele inkomentoeslag tambe. Nos a pone den e sociale voorzieningen systeem, e sistema di Korekto. provisionnan sosial, ku ta Korekto. partí den dos. Uno ku ta kaha di gobièrnu ta paga, manera un kinderbijslag ta kaha di gobièrnu ta paga. Sí. Anto otro banda ta sierto seguronan, manera ziekteverzekering, etcetera. Sí. E sistema ei no tin na Boneiru. Si Boneiru No, no tin ei, nos oké. tin derecho kinanan total riba o un dies total, laga nos bisa entrada, Sí. di kual ocho ta letterlijk toeslag. Di e ocho toeslagnan aki nos ta haña solamente e kinderbijslag parcial, Sí. manera mi a menshoná awor ei. Nos ta haña e kinderopvangtoeslag, depende ta ken bo ta, Sí. ken nan ta paga p'e. Anto. Um, kla. Awor, awor a Ben bin, doso nos ta. awor a bin huurtoeslag pa esunnan, bueno, en mira huurtoeslag yama huursubsidie, Sí. pa e kasnan di pueblo. Sí, pero ja, eigenlijk tur hende tin derecho riba dje, Dus na e modo no di ta bisa. awor aki. No, no. Awor Dus ki ta pa kas tampoco social. bon por, of ja, e ta semi. Sí, sí, sí. Ke Dus men- di ocho ta dos, tres euro ei nos ta haña semi, anto e otro dosnan ta gewoon e pensioen away ku e salaris ku tampoco no ta bon. Awor bo a bisa e palabra boneriano awor ei, siendo ku Korekto. e lei artíkulo uno ta papia di hulandes. Kole, korekto. Pero nos tambe ta hulandes. Ah bon. Sí. Ke men bo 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 no ta hasi distinshon awor ei. Bo ta bisa bo ta hulandes bibá na Boneiru. Si nos ta hulandes bay ta yama nos europeo, tin cu ta yama nos besiano, Jesús. pero no ya bes, no? Bes. Pero ya, eigenlijk e artículo uno ta bisa allen die zich in Nederland bevinden worden in alle gevallen gelijk behandeld. Sin In discriminatie. gelijke gevallen. Gelijk. Gelijke gevallen. Sí. Gelijk Awor esun di behandeld. es esun di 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 bestaanszekerheid ei ku bo a menshoná tur e rapòrt ei. Sí. Se ta reglá den otro artíkulo. Ta reglá den Sí. artíkulo 20 Sí. di Konstitushon, di Grondwet. Correctamente. Awe kasualmente Pero- bo mand'é pa tur hende, sí. Correcto. Pero wat betreft e trato, e ta keda den artíkulo Uno. Uno, sí, pasobra Bon. e ta, je wordt in gelijke gevallen Pero gelijk nan ta bisa bo behandeld. ta gelijk, pasobra abo ta biba kaminda di solo, aya di Sí. sneeuw. Ke bo ta Sí, pero ongelijk. esei ta, ta toestand di biba, pasobra nos ta i nos ta keda in het Koninkrijk der Nederlanden. I den e kaso aki den Hulanda mes, Sí, pa sí. ser exacto. Nos Bo ta un bijzondere gemeente, Oké, pero pa nos ta hasi e sí. diferencia bo ta bisa nan a traha un otro artículo tambe, 132 A. Ku Sí. ta bisa ku ta tur lei, ku regla, ku ta. aplikabel na Hulanda bo por apliká akinan. Anto semper ami ta usa esun di e pipi awa bo tera. Sí, sí, pero tòg atrobe bo no por trata e ni e bo no por trapa e artíkulo uno di Grondwet a ni kesei tampoko. Oké, ke men e e Sí, pasobra e Grondwet igualdat mester keda komo E konstitushon. igualdat mester keda. Bo tin mag di distinguí sí. Diferensiá, sí. Dus un hòmber no ta muhé, pero nan tur dos tin mesun derecho. Nan tin mesun derecho, nan tur dos ta ser humano. Oké. Korektamente. Ke men den e konteksto bo ta haña ku durante diesdos aña aki Boneiru no a bon wòrdu bon sirbí. No, pa motibu ku nochi. Abo tiene ta grita, mi ta tiene ta grita, sí, pero si bo ke ta asina bo tin ku bai paga mas belasting, bo tin ku bai paga kiko kiko, tur sort di prima. Sí, pero nochi sa den e añanan ku mi a drenta politika aki, Tin hopi gritadó. Anto tin biaha nan na ingles nan ta bisa, A lion never turns around when small dogs bark. Anto si bo tin ku bai keda preokupá bo mes kada kos ku kada un chihuahua grita, ta yega un kaminda ku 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 nos un ta yega. Sí, pasobra kada bes ku chihuahua ta e úniko kachó nochi ku ta lara pa tur kos. Ta p'esei mi ta menshoná chihuahua. Ah bon, bo konosé di animal tambe. Abi? Bo tin bon konosementu. Si, si, mi tabata tin uno ta tur kos e ta ladra. E tin hamber e ta ladra, e tin set e ta ladra, e ke yega einan e no por yega e ta ladra, e ke wak un kos riba mesa e ke e no ta ladra. Dus kada bes ku e chihuahua ei hasi keu keu, si bo ta un hende ku bo ke lucha pa Boneiru bo tin ku komprondé ku bo tin ku laga e chihuahua ei grita. E lo tin ku bai bai logopedist me whatsoever ku su garganta pero ya nos tin ku sigui nochi. Ke men bo ta laga esei molestia. No at all pasobra loke ku nochi ta bisa ei si bo ta bisa ku nos tin ku bai paga mas belasting bo tin ku bin ku gegronde rason pa bo ta papia kos ei bo no por ta gewoon grita van ai nos tin ku bai paga manera mi a mira riba Facebook berdad un a bisa kuenti mester paga zorgtoeslag mester paga kiko mester paga kiko wak. No ta importá mi kiko mi tin ku paga. Si mi ta haña tur e ocho kosnan ku mi ta haña aki no. Si mi tin ku paga no ta problema, mi paga tòg. Pero si mi tristu ta ku mi no ta hañando nan. Ya, anto mi tin entrada pa paga nan tampoco. Sí, mi ta paga pero mi no ta haña. Mi ta paga belasting sí. Mi ta paga belasting. Dus bo ta grita kuenti zorgtoeslag ku whatsoever tene kishon abo ta biba na Hulanda esun ku mami ta grita ta biba na Hulanda ya. Bo ta biba na Hulanda bo ta gosa di tur e dies konan ki file keda rustig hasta sali un kantika un rimoki file keda rustig bo ta kobra tur bo ta paga kon por laga chikitu mi gusta kanta si bo ta gosa di tur e benefisio na Hulanda ey file keda rustig laga nos aki ku no ta gosando di nan ku tin derecho riba nan Laga nos lucha pa nan. Si bo stima Boneiru, bo tambe ta yuda nos tambe lucha pa nan, pa nos tambe tin nan, mesun kos ku bo tambe tin nan. Otherwise, M'a keda puntra ketu. un hulandes ki di ei, un hulandes europeo, aki den mes, ku mi. M'a puntr'é, ban bisa ku tin sinkuenta mil boneriano, Bo bisa antiano si bo ke, pero mi ku e boneriano ratu, ta bai biba Hulanda pa motibu di motibunan ekonómiko. Boneiru no tin trabou, un ta tin un bon sistema sosial tempu di Antias, nan ta bai pa nan haña un sikiera un entrada onderstaande tur esei. Nan ta kohe skonde, nan ta kohe bèrgwensa, e ta pasa ku tur hende. Awor mi a puntra e hulandes. Lo bo ta lo bo ta sinti bo mas mihó si tur e sinkuenta mil nei keda Boneiru, anto tur e sistema ku bosan ta duna nan ya pone aki, ya nan tin mester bandoná nan famia. E di nunka bin pensa riba esei. Mi di awor bo ta laga nan bin aya, nan tin ku pasa molèster ku friu ku tur sorti kos. Si si una bes ku bo a akseptá pa Boneiru a bira parti di Hulanda, Trae sistema aki nan. No kisas no een op een, pero e efecto si mesco. Ke hende tin un un existencia decente, un minimo loon bon, etcetera, etcetera. Entonces debe ser bandona Boneiru no? Ami si tin un contesta pa nochi riba esey. E 50 mil ney nan ta hacié pasobra ta 50 mil so. Si nan mester hacié cu Boneiru completo e ta bira 70 mil. Antes esey nan no kier. Si, pero nan tin cu pagu'e ya toch? Sí, pero esunnan ku ta na Hulanda, no esunnan e. No, bo, mi ta komprendé bo. Anto e parte ei tei. No, pero loke mi ke menta si nan si e duna e binti mil nan ku tin aki. Sí. E ora e sinkuenta nan ta bin, p'esei mi ke menta, ku nan ta bin bèk. Exactamente, sí. Dus, ke abo ta pensa di un un pensamentu asina? En ta en ta bendibel? Sí, ta asina e mester ta. Ta manera anochi ta papia, ta asina e mester ta. Pasobra, Manera nochi a bisa nos los for di e parti di politica et al. Pueblo di Boneiru a bai pa e parti di laso direkto ku Hulanda ta netamente pa esakinan. Pa un mihó kalidat di Pa bida. nos tin un mihó kalidat di bida, pa nos tin mihó, ya, bo tin un mihó desaroyo, progreso, e bienestar, bo futuro mes ku tur eseinan. Nos tur ku a skohe pa laso direkto ku Hulanda, ta esei a mira tòg. Korekto. Awor si bo ta skohe pa algu anto bo no ta hañand'é. E ta yega un kaminda ku e ta kuminsá primi nochi. E ta kuminsá primi, anto ya, manera awor aki nos mester mira kon kosto ta subi. Bo sa e e gasolin, e gasolin ei inkreibel. Kuminda, mi ta mira un programa Ku ku Betty a pone riba Facebook ei ayera tokante di kon hendenan na Hulanda, na Amsterdam. Si, mes ta ta biba, nan ta splika nan mes ku ta haña tur e E tus- toeslagnan aki ta pasa trastorno pa nan biba. Pastor a bisa dia dia obrero ei, pastor di Antriol, ke el a traha un lista di fruta, saka potret, manda pa su famia na Hulanda, nan por a kere. Ai Di Dios. karu Ku e fruta ta na boso Sí, hilarious gewoon nochi. Anto ya, nochi sa ami tin mi na mi kurason manera mi a bisa den e rueda di prensa tambe ku ami tur hende mi a lanta den abundansia, mi no ta falta nada, no ta falta nada na kas. Mi mama ku mi tata no ta e mayornan perfecto, ideal, gewoonweg the best, the best, the best ku Dios por a bendiciona mi kuné. Dus. Bo ta bo ta lanta, bo ta bon, pero bo no ta kon bo por ta sinti bo bon segun ku bo ta lanta bo ta mira kon otro famianan ta pasa den kos. Anto foral ultimonan ki tempunan tur e añanan ku mi tabata na skol nochi bo ta mira kon muchanan ta bini skol ey ta un tristesa. A buta por ehempel pan di ruman na cierto scolnan of pan gewoon pa muchanan haña. Nochi sa kita tristu, bo tin cu duna e pober muchanan ki tin bia dos nechi pan extra pa nan bay cune cas pa nan por come tardi. Situacion ta dificil, pero hopi di nos dor cu nos como Bonerianonan a wordo lanta tog nos tin un tipo di. Orguyo? Exactamente. Anto Bo no ta haña ku yu hende ta bai pidi yudansa fásil. Es mas, ora bo bai pidi yudansa, ku bo ta haña un miserabel ònderstand. Anto ainda nan ta biba bo bida no, fo'i bo planta i pia bou i te na bo drachi kabei mas largu ku bo tin riba bo kabes. Mi gemendi ta ta fásil pa mi bai para konta kon difísil E no ta fácil. Bon, laga mi pone un tiki mas skerpi. Gobièrnu no por duna bo sèn sin mas si. E mester por, e mester por wak bo situashon ta dikon bo ta bin pidi ònderstaan. Si, si, esei ta duidelijk. Esei no ta problema. Pero no pa bo ta sinta mira mi situashon for di den tur mi mi hukinan di tripa, anto despues bo ta duna mi un miserabel montante ku bo sa bon bon, paso ta bo mes a kaba skucha mi sa ta ki mi ta pasa den. Bo ta duna mi un miserabel ku ni e kas ku mi a biba den mi por paga. Mi ke men di have a heart. Bo ta topa e kaso ei? Hopi nochi. Dikon hende no ta bin dilanti? Pasobra hendenan ta kansa tambe nochi. Ami ta topa hopi hende ku ta kansa mes. Kansa. Pero kansa ta solushoná e problema si? No, pero di mes automaticamente. Abo ta tende si bo ta kansa. Nochi. No ku nan ta kansa anto. Si, nochi hopi bia dor ku nos ta un pueblo tòg wèl uní. Maske ku tin bia bo ta tende gritonan ta resoná ku ta asina, nos ta un pueblo uní pasobra nos mes a lanta na kas ei na modo di bisa ora bo falta un tomate un siboyo bo ta kore grita otro banda ya si dilanti nort sùit tur banda ya dus dor di esei Bo ta yega bo ta kon por laga dies ora i merdia palu palu kumina ta kla riba mesa anochi dus ta asina nos Bonaire a lanta tòg. Bo ta bira kreativo. Sí. Sí. Op den dura bo ta survive. Sí, sí. I mi ta kere ta pesei bon ta bai worry mas pa bai kologa na na kantor di gobierno pidi nada yu. No goeie. Oyente bo ta na liña. Aha, bon tardi. Oyente bo ta na liña, wada, no si sa bo, ya, bo ta na liña. Aha, bon tardi señora, bon tardi e nochi con ta bai cu Ramiro. Hey Ramiro. Aha, mi kier remarca pasobra e señora locual e ta enfrenta berdaderamente ta algo hopi horibel. Pero mi ke djis duna un motibo pakiko hopi hende no ta bisa nada nochi, señora. Pasobra nan ta kansa di e trato ku nan ta haña, manera señor a splika detayadamente, ora nan bai pidi un yudansa, e trato ku nan ta haña ta pone nan ku nan no ke bai nunka mas bai pidi yudansa. Anto si e trato di hendenan ku ta traha na instansianan akinan, mi no bai menshoná ningun nòmber, pero e si e hendenan no kambia nan forma di trata i di yuda yudansa na e hende, e hende ta bira su lomba, anto e ta preferá di pasa den e doló i den e situashon difísil i no bai pidi nada mas. Esei e lokual mi kier a bisa. Danki. Danki pa e kontribushon. Otro bes e buska un solushon si p'esei. Si. Si ta na e loket e trato di tal forma ku e ta bira su su lomba, awor e Feliciano ta fluister un kos, pues nos mester wak mas profundo. Pero ta bisa ora e dato esei mester ta anonimo, mester tur hende ta tum'é. Un hende mester sa. Nochi Maggie tende hasta di e pregunta. Si, pero bo ta biba ku tal hòmber. Sí, no, pero ta esei mes mi ta keme ana ora ei. Keme an di bo ta nochi tin hende ku asta mester a saka nan pareha fo'i kas den fundashon, den kas di fundashon Pa nan por Castigliano, haña. pa nan por a keda den e kas ei. Ma Òf pa komprendé. nan por a haña onderstand. Ma komprendé. Sí. Sí, sí. No estoy oyendo Astrid. No estoy oyendo? Oké. Bon. Claro ku bo mag papia. Dus e situashon. Dia di libertad Di di libertad di prensa. Sí, di libertad di prensa, di expresión di provincia tambe sí, sí. Oké, nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia. Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, señora Susi. Bon tardi. Mi no ta interesá pa bel, pero mi di la mi bel pa un pa e motibu di Susi, ku Susi ta splika e kosnan korekto. Anto bra mi kier a bisa asina ki ta pasobra nan ta papia ku hende di bai kantor di gobièrnu e nan tin bèrgwensa di bai pidi manera nan ta bisa ku bo tin derecho riba algu di bai gobièrnu, gobièrnu tin ku duna bo. Awor ami esaki mi ke bisa pa nos tur komprende otro anto one for all na e mundu aki pa nos komprende otro. E hendenan ku ta bai serka dje ku ta atende ku lokual ku gobièrnu tin ku duna e suidadano lo mi pone asina pa tur hende komprende ku e suidadano tin derecho riba dje. E hende ku ta traha anto e trahadó ei mester siña komprende ta danki Tjo ku tin un instansia ku yama gobièrnu kualke di servisionan ku e ta traha aden ku e ta gana un pan di kada dia. Anto bra e tin e hendenan pa e duna servisio ku ta bisa ke dje. Ta kibè danki Djo pa e salaris ku e ta kobra fin di luna, ku e sèn di belasting ku pueblo tur ta paga pa e kobra fin luna. Anto danki Djos e tin un trabou pasobra laga mi pone bo kla pa tur hende komprendé. Ami ta traha riba mi mes, mi ta produsí riba mi mes. Kibè di lokual ku mi duna na servisio mi ta kobra. Awor e hendenan ku ta traha den servisio di pueblo pa e instansianan sea onderstand loke sea pa e pueblo pa penshon di bies loke sea ku nan ku pueblo mester ku pueblo no por yuda su mes kuné nan mester ta hopi gradisido na e pueblo pa e hendenan e bai pa nan por tin un pan riba mesa pa tur felisitá esei anto mi no ta papia nada mas na radio pasobra mi ta un hende pará riba mi pia riba e teritorio di Boneiru aki i no mester makaba mi mester yu hende pa tur felisitá. Danki pa bo kontribushon. Mi tin algu mas bisa. Manera por ehèmpel SZW mi ta kere. Tin tambe ku ta tres, e tabata tres dia pa siman so, nan ta traha dos ora. Un ora ta, por ehèmpel, djaluna ku djarason ku djabièrnè, un ora ta mainta, un ora ta tardi. Ke men di. Pa atendé kasonan sosial. Si, ke men di bo tin ku suka tai tambe. Ta ki ora bo ba? Bo por bai, ku ora bo por bai ei bo ta haña nan, pasobra tin chèns ku ta atardi bo tin ku bini, anto. E dia ei tabata mainta, otro ora ba bai mainta, pero tabata ei no yu. No. Oyente bo ta liña. Nochi Susi un bon tardi. Susi bo sa for di ayera mi a mira bo na television den noticia. Anto bo sa for di einan ya mi a mira un sintimento ku bo tabata den un depresivo e disir ku bo no ta contento. Mi e cosa duel mi masha hopi, mi ta gaña bo, ata e cosa e no ta bon. Bo no bo bo mester apseptá. Ata e cosa ke dura hopi kaba, pasobra bo sa kiko a pasa. E cosa ki no a duel bo bo famia tambe, bo mama ku bo tata i bo rumannan. E cosa ki ku serio Susi, pasobra ami ta ke ami ta apsetele pa un mucha muhe manera bo ku e sabiduria ku bo tin ta kon bo por ta apseta un kos asina? Un hende no por bin kuhe mi ata mi no hasi malu. Ata kos bo sa ta hopi tris pasobra nan a daña bo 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 nomber na Bonaire i rònt mundu. Paso e kos a bai rònt mundu, Susi. Bo no ta asina atrasá pa bo por apseptá e kos ei. Ya kaba. E kos aki bo mester a pone kondishon kaba. I kobra nan daño perwisio, so nan a daña bo nòmber. Masha danki, mi ta deseá bo hopi forsa. Pero e lokual ku nan a pone riba bo e no, e kos ei ta pa bida eterno e ta keda. Masha danki. Ok. Mirando e situashon, Eigenlijk esei mi a kuminsá e pregunta kuné, ku bo ta sinti ku ta hustifiká ku tur loke bo ta skucha, tur loke bo ta tende, tur loke hende ta bisa ora aki, ku en bèrdat e kana ta asina leu ku e manifestashon ke ta na su lugá? Pa hende no mira e komo un bochincha, pero ta ègt ku pueblo ta bai pidi. Sí, Nochi. Manera loke ka pasa ku mi mes tambe, por ehèmpel, e hustisia. Para nan mi tene oye pasobra por oyente ta ku oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi na Suzy. Ey amigo, kon ta? Kon ta ke salu? E ta bai hopi bon awe si, bo sa mi ta contento, gracias na Dios. Ok. Si, tende ki nochi ma ma yama paso Suzy ta un politico. Si. Y mi ta kere como politico nos por tin diferencia di opinion tin bia pero riba tereno di politica mi ta kere como politico nos tur tin cu busca drechi di otro ora cu Suzy a ñele den un problema asina. Y ami a haci di mi parti como un politico y como Suzy un ex miembro y candidato di un partido cu mi tabata maneha, Mi a haña mi yamá pa buska drechi ora mi a tende ku kompañera Suzy a hañ'é den un problema ku hustisia i un problema inhustamente te ku awor aki ku hustisia. I despues ku Suzy a rekobrá su libertat, mi a pidi Suzy pa bishitá mi un ratu pa mi papia kuné pasobra tin medionan di prensa lokal i tin esunnan tambe ku no ta lokal ku ta di ex Antillas ku a bisa ku Susi ta keda na disponibilidat di hustisia. I Susi a bisa mi ku niun ora so. Anto mi a bisa Susi e tin ku pidi nan medionan di komunikashon pasobra mi tin masha masha disgustu ku medionan di komunikashon ku ta mal informá pueblo. Medionan di komunikashon semper mi a bisa tin un trabou hopi responsabel den nos komunidat. Pasobra ta un pueblo ora e ta bon informá e por husga. Manera ora ki e pueblo ta husga Susi ke ta na disponibilidat di hustisia. Kaminda Susi ta bisa den un programa woi ku no. Anto e Susi mester pidi esunnan ku a skibi ku e ta keda na disponibilidat di hustisia pa rektifiká esei den ménos ku dos be binti kuater ora. Pasobra no por ta asina ku hustisia no tin nada mas di haber ku su i Susi ta bisa kompletamente otro kos. Pa e kaso di Wimpenhuizen anto ta pió ainda. Tur dos mi ta kòrda a bisa ku nan e ta keda sospechoso den e kaso di Wimpenhuizen. Ke men di akinanan mi ker a bisa Susi kòrda hasi uso di su derecho ke tin, paso si un kos no ta hustifiká, anto ta piká pa ta kana daña nòmber di hende desente drechi i muchu mas un hende ku ta buta su mes desponibel pa bai representá e pueblo aki komo un representante di pueblo den Konseho Insular ku ta e órgano di mas altu den nos komunidat. So Suzy ta bai e próksimo elekshon segun mi tin entendí di dje mes ta. No haci otro kos mi ke bisa ku no preokupá ku e manifestashon unda ku mi a bira den e dianan aki. Tur hende ta puntra, Aliano kon ta pará ku e manifestashon? Mi ta bisa yega bosan tin ku yega i hopi hende ta bisa ku nan ta bini e manifestashon. Ke men di mi ta verwagt Un kantidat di hende lo subi kaya dia sinku, dia sinku di Mei. Mei aki, ku ta pa sinku or dja tardi, mi ta verwagt ku eibou lo no tin kaminda pa buta hende. Asta mi a topa hende a bisa mi ku nan por kana. Mi di, Bo mester kana, bai warda nos den parke, pasobra ei ta e diskurso i te ei bo tin ku skucha ta kiko nos tin pa bisa na pueblo aki, ku awor si ta basta i ku nos no ta soportá mas. Ke men di, e kos ta bai bon, Awe tardi tambe via di bo medio di komunikashon mi ke bisa pueblo di Tera Kòrá pa habri nan porta i risibí e pamfleto pasobra ami ku Frensel Deki Janga lo ta den bario di Tera Kòrá pa nos parti e invitashon i pa pueblo lesa pakiko tin ku bin manifestá otro mañan ku Dios ke. I e siguiente dia ku ta mañan Dios ke ku ta djarason, un dia promé ku e dia, nos ta den bario di Ambuana i Nikiboko. Ke men di, Mi ta pidi fe djaki habri bosan porta tuma e papel i pa bosan mi manifestá i pa wero no tin gritamentu i yoramentu na porta di kas di hende. Pasobra ta un derecho nos tin, anto nos tin ku sali pa nos derecho i eksigiel. Mi ta gradisí bosnan pa e espasio aki i Suzy, forsa. Danki. Mi ta kore splika tòg e parti di e manera ku a yama promé ku Aliano ku a bisa ku kwendi ku mi a tarda òf zo. Laga mi tòg splika e parti ku na momento ku bo ora ku e konei pasa e sistema ku bo ta kere no ta bon. Dus e ta tuma tempu, ainda mi ta tumando tempu pa mi verwerki. E ta tuma tempu anto bo no por bai ataka algu ku bo no ta kla. Bo mes no ta kla pa atendé e kos manera debe ser. Pasobra bo ta bira emoshonal. Anto e e situashon emoshonal nei no mester di nan na momento ku bo ta bai enfrentá esnan responsabel. Eksaktamente. Anto pa e parti di Aliano tambe, ya OM mes a post riba nan Facebook. Paso asta den OM ku KPCN e kos a bira un bululu. Paso OM ta mustra, zogenaamd, laga mi bis'é asini, OM no a usa ni mi inisial mes. Ki OM nochi por subi wak riba nan Facebook, e ta mustra ku nan a bisa gewoon ku tin un hende, nan a atendé ke hende. Ya, nan no ta menshoná ni inisial, ni adrès, ni nada. Openbare Ministerie Bonaire e ta òf Parket Bes Bonaire. Facebook. E no ta e no ta papia nada dje kos ei. Banda dje esei tin KPCN ku supuestamente ta bisa ku mi lo a keda sospechoso. Pero mi mes no a tende ningun hende di KPCN bisa ku mi a keda sospechoso, ta solamente den medionan di komunikashon esaki a sali ku mi lo ta sospechoso. Awor sospechoso di kiko? Awor komo medio di komunikashon tin un nan a blòkiá mi mes. Paso mi ta keda puntra e mes sospechoso di kiko. Paso mi no por gana yega serka KPCN paso KPCN ta mane ku prensa bo tin ku atendé. Dus nos no a ku prensa ta nan a publiká e kos ku bo ta keda sospechoso. Esun e prensa ku a focus asina riba mi kas ku mi outo ku tambe ku ta peligroso pasobra sabiendo ku nan ta laga mi bisa awoki segun media sospechando komo un Wim van Huizen bo ta bezig ta expose mi kas ku aki rato un voorbeeld hendenan ku tin problema ku Wim van Huizen por bin trankil bin mata mi. Ta p'esei m'a demanda e medio di komunikashon e tambe. E tambe m'a demanda. Pasobra mi ta bisa ta abo ta esun ku a bai bai plama henter e notisia ta bo ta esun ku a menshoná nòmber tambe paso KPCN mi no sa bai bai OM mi sa paso riba e Facebook m'a mira paso ora ku m'a bèl nan nan a laba nan man limpi limpi I abo tin e karta tòg? Si dus Ta e medio di komunikashon a menshoná nòmber. Anto el a pasa over djabana paso nochi tur kos bo ta tende. Ta e a bai ku mi nòmber, e a bai ku mi fam, e a bai ku mi ta lider polítiko, te a buta mi e video di mi kas ku mi outo riba dje, pero ora ku ta tin rueda di prensa si, Bon tei. Asina ta ku pa hasi bululu si bosan tei. Pero ora ku tin rektifikamentu di di mentiranan ku bosnan mes a yuda pa publiká, e ora ei si bon tei. Anto mi ta haña e kosnan aki tambe nochi ta bisa ekspreshon liber, prensa liber, keseinan. No, pero m'a bisa, m'a bisa seca tambe. A cada cochino le llega su sábado. Bo mester abusa di prensa, si pasobra bo tin e poder. Sí, sí. M'a bisa e, e noticia mester ta correcto, completo y verificabel. Sí, e maner mes, e maner mes cu nan a djis conversa cu ne na Corsou ey, mi sa a lo largo cu ta restaurant of ta bar nan a bay cu ne, paso ani guard di polis e no a yega, ni Rio Canario ni Barber, e no a yega nunca. So esey si m'a laga informa bon bon. Awor e manera ei nan no a buta ni su Nomber. inisial, nan buta su den bario unda nan a a pikié laga e pikié, ni nan buta unda nan a bai dal drinks kuné despues tampoko. Ni nan ni bui e nochi. No. Ami si nan a bui mi. Figura bo. Laga asta marka na mi man pa motibu di un polis tambe. ku ta papia ku e kens. Ke nan ta bin tambe bo kas ku aktitut tambe. Ta un eksperensia masha E ta mahos bon, yu. e ta bon, oké, bo ta sufri, Pero bo a bij sufri. deze, E ta bon sí. ku bo tin ku, bo tin ku eksponé bo dilanti korte Sí. pa nos por tende ki korte ta bisa di dje. Sí. Masha importante pasobra Sí. si no bo ta keda kuné. No, hasta awor aki m'a komp, so mi ta, m'a atendé ku Hulanda mes, no? No, maar Paso ami di OM Hulanda. Pero ei tambe tin un bululú. Pero esei lo sai na kla na e Tambe lo momento sai ei. kla. Dus mi no sa ainda ku e kaso aki lo tuma lugá na Boneiru, paso e ta bira belangenverstrengeling, hè? Sí, sí. Òf ku e ta bai tuma lugá na Kòrsou, òf kisas asta na Hulanda. Bo Aruba tambe, no? Sí, paso Depende. e daño di perwisio ta bastante. Ok. Bo ta, bo ta keda mas gordo ku bo ta ahora? Ay, oh, mi ta kere mi mester bai ni ku e job. Sí, Bon, Archie. a sobra un par di minuut pa bo kaba di elaborá riba e henter e situashon sosial i pakiko. Sí. Quasi do, dos minuut. Dal bai. Sí. Um, ja, ami tambe bij deze. Mi ta bai, mi lo ta zorg pa mi ta presente na red di prensa, sí, awe tardi m'a comprende. Sí, i, i seis or pa tin orador. Sí, no, red di prensa ta 14. Sí, pero ami tambe bij deze mi ke pidi pueblo boneriano pa partisipá masalmente na e manifestashon ki. Ami mesun kos ku Aliano tambe a sinti e interes e tei i e momentu ta oportuno nochi pasobra ta nèt despues di e situashon di covid tambe ku a bini ku e oumento di Prijs. pèrdida di trabou, Sí. anto ku e oumento di prijs. Dus ya, kisas si a hasié mas promé e lo no tabata tin e forsa ku e tin awor aki. I otro siman e minister di pobresa ta aki, no? Sí, m'a komprondé Carola esei. Schouten, sí. M'a komprondé esei. Dus eigenlijk bo mira bon e momento ta oportuno. Anto e palabra ta papia kla, diferensiá sí, diskriminá no, diskriminá no. Ta un lucha pa igualdat e ta, 12 aña di desigualdat. Nos ta den ki nochi ta sigur un generashon grandinan a bai sin por a eksperensiá e igualdat aki. Nos tin ku lanta awor ki nochi pa nos grandinan tambe por gosa Di un di e bida igual di un bida igualdat aki. desente. Prome ku ta lat. Danki Susie, forsa na bo, forsa na bo kaso personal. Sí, Den danki kiko Nacho. nos por duna yudansa, dis moesa grita, Sí. nos lo tei. Shownan, te mañan ku Dios ke ora nos lo tin posiblemente rumannan Felix serka nos aki den Trae Noticia. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.